Aa kami duai iya baru udah tembu kerja kami duai iya tu udah selesai ngaga ngaga telaga aa kena nakung ai endur manchit aa ku mai kitu ambi kita meda ambi meda telaga ti digaga kami duai iya pagi tu tadi lalu complete enggau pelantar nungkah. Endur manggai ke tong pemanchit laban enda lama agi kereja tu uhh proses kereja tu ditu ka dijalai deh. Proses kereja memanchit uhh kawasan tu. Ok jadi uhh nampak nya ai tu jampat, jampat amat ai tu keluar ari tanah. Uhh nya meh gaya utai da digaga ku menduai pagi tadi ok uhh cukup dalam lalu cukup untuk menampung ai uhh dikena ngaga dikena manchit ila. Kami duai pun lalu ngaga pelantar nungkah meh manggai ketung lebuh maya kerja manchit ditu ila deh udah sedia. Bang kerja manchit tu akan bermula enda lama agi. Proses kereja manchit tu akan bermula enda lama agi uhh nya gaya ai jampat amat udah bisi ka dua kaki ai tu keluar uhh laban kawasan tu enda jauh ari kawasan tu ne kawasan paya lah uhh nya kiya basah amat uhh nyadi ai ditu meh bisi lubang ai syukur amat puji Tuhan kereja ke menduai mujur saritu uhh beterima kasih ngagai Tuhan nya udah ngiring. Kereja kami duai, kereja kami mujur dikereja. Okey. Uhh jam pun ditu udah nunjuk uhh nyuka maya kami duai tu mengundur diri uhh laban agi bisi kereja bukai deka dikereja di rumah uhh nyuka ba ambi ke bala uchu pulai sekulah uhh pukul 12 lebih lagi. Jadi enggai nyadi laun pulai. Uhh nyadi setakat tu lah kerja uhh sambungan uhh video ke ambi ku pagi tadi uhh proses kerja kami duai pagi tu dah selesai. So uhh ngarap ka kerja proses uhh manchit bala babas ke idup ke tu ne tadi uhh mudah diusahakan ila dengan adanya. Uhh nama nya uhh telaga ato pun perigi uhh ti udah digaga ku menduai iya. Iya pun baru rehat iya diatu uhh nyukap berunding mulai kediri ku menduai ok. Uhh sekian dulu uhh nama nya video ku setakat tu untuk hari ini. Kita akan berjumpa lagi di dalam channel saya Nuing Beti. Channel Nuing Beti uhh jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye.